Te nei whari mai tātou te mot marino te wharahapira no Erima, e piti pia, pia hapira, i roto i tāratou hīmene ruau nā muaroa, hīmene ruau o iahoi te upoprau, pori ne tia, papa e hia e Serge, a tuai rau tuia, a tā mataro mai te hia tarano te ohipa papa e te rahua, e te papa e toa te pepe, in iai te mau hīmene. E tānu atu i te hei hīmene tarwa te heiti, te hei una, iau ia te papa e a araia, amaru. Tā tātou atu ai mātou mai te ei. E patuia te prau no te pē e te tātira a haururu. No papen o atoa. Traia, nā hīmene i piti e a otohia mai e nā tamari i no Erima. Popo mai te tātou mo te mari, no te whareapira, no Erima i ruto i tā rātou hīmene ruau. De gros applaudissements à nos choristes de l'école Erima. École Erima, petite école qui se trouve du côté de Haroué, sur les hauteurs.